Baengh orn ndorm aqv, mbuo taux ziouc 10 mong bienx oc, mbuo ga'nyiec deix bieqc duqv daaih. Mv ndaangc maaih dorngx camv nyei oc, mv ndaangc naaiv. Mv duqv nyaiv oc, mv ndaangc naaiv maaih dorngx camv nyei. Mangc gaax mbuo mienh muoz-doic meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc maaih nor, tov meih mbuo souv jiez sin yie mbuo oix zipv meih mbuo oc. Meih mbuo daaih daauh nzunc deix souv jiez sin. Naaiv deix maaih i dauh nor, laengz zingh oc. Laengz zingh meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix. Mangc gaax maaih haaix dauh nyei fai? Oc, yie mv jangx wuov guei siouc gorx nyei dorn fai, yie lauh daaih mv buatc la'kuqv mingh. Oc, laengz zingh meih mbuo aengx daaux nqaang daaih caux yie mbuo ndau wuov longx aqv. Mangc gaax maaih haaix dauh nyei fai oc. Oc, ndiev deix maaih dauh wuov. Thank you, thank you, thank you for coming. Laengz zingh, laengz zingh. Maaih i dauh yiem mv bung nor mv bei. Oc, biei dauh nor mv bei. Tov meih mbuo souv jiez sin oc. Tov meih mbuo souv jiez sin naaiv deix maaih deix. Thank you, thank you. Laengz zingh. Aengx maaih nyei fai? M'dauh dorc naaic ninh daaih jiex naaiv nyei, yie buatc zeiz nyei orqc. Ninh daaih jiex lauh mv daaih, mv baac laengz zingh daaih nziaauc. Mangc gaax dieh norm jiu-baang maaih mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix maaih nor, souv jiez sin oc, ganh norm jiu-baang nyei muoz-doic oc. Ok, mv maaih, mv maaih orqc. Mv maaih nor mbuo daux gaux koi ziangh hoc orqc. Nyungc mbuo daux gaux oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc, ih ndorm yaac duqv baengh orn nyei nzuonx taux Ziouv nyei singx dinc daaih. Yie mbuo oix fu-sux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih Ziouv beu jienv yie mbuo, mv gunv maaih camv fai maaih zoqc, yie mbuo oix fu-sux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih yaac maaih leiz-baaix dorngh bun yie mbuo naaiv norm อาทิตย์ daaih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih Ziouv beu jienv yie mbuo mv deix duqv Ziouv njoux baengh orn, Zaangc Diex, weic yie mbuo ih hnoi fu-sux nyei meih Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, yaac ih hnoi aengx maaih second week nyei worship team. Meih Ziouv yaac bun ninh mbuo maaih sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih fin-saeng dorh kuv fienx daaih orn yie mbuo hnyouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih deix yaac mv duqv daaih ih ndorm, ninh mbuo yaac maaih baengc yiem biauv nyei, maaih deix yaac mingh ziex norm dorngx. Mv gunv yiem norm dorngx meih Ziouv goux ninh mbuo, beu ninh mbuo, bun ninh mbuo dieh nzunc zaih aengx duqv daaux nqaang daaih baaix ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix koi naaiv norm ziangh hoc. Haa^le^lu^yaa. Dor-ziec dengv Yesu mbuox koi ziangh hoc. Aamen. Good morning. Baengh orn ndorm oc. Just want to thank our Heavenly Father for bringing us here once again to praise Him. Yie mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv bieqc taux ninh nyei singx dinc daaih ceng ninh. Zanc yie mbuo souv jiez sin oc. Hnangv naaiv nzung gorngv naaiv, yie oix longc hnyouv ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix longc sing-nzung baaux ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei qaqv baaux ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng ziangh hnoi taux muangx. Weic zuqc Ziouv za'gengh puix duqv ceng, caux Ziouv nyei mbuox zungv muangx nzengc. Ziouv gengh hlo haic. Zueiz duqv. Yesu beiv hnangv yietc diuh dongh wuonh, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzauh duqv horpc. Nzauh nzengc mbuo sin, yaac nzauh nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zingh Ziouv yaac ceng Ziouv Ziouv. Mienh nyei hnyouv gaaix benx hnangv sai-ziou, meih ganh daaih lorz Yesu yungh maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzauh nzengc waaic sic caux orv nyei jauv. Mbuo longc nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoh dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yiem domh zuiz-mienh dorng jauv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buatc Ziouv. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoh dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yiem domh zuiz-mienh dorng jauv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buatc Ziouv. Ih zanc fongc horc cuotv duqv oc. Hello, hello. Oh, mbuo jiex ndaangc longh haic yie. Baengh orn oc, baengh orn ndorm. Ih zanc taux mbuo fongc horc ziangh hoc oc, mbuo fongc horc mv baac yietc nyungc nyei ceng Tin-Hungh, yietc nyungc nyei ceng Ziouv, mbuo fongc horc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh, ceng cing-nzengc nyei Tin-Hungh, maanc muotc nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv beu yie mbuo ih ndorm maaih baengh orn nyei taux naaiv leiz-baaix dorngh, yietc zungv gapv jienv longc qiex ceng Ziouv. Liuz ih zanc yie mbuo aengx taux ndaamv-dingh yie mbuo oix gapv yie mbuo nyei hnyouv fongc horc, gapv zinh nyaanh fongc horc nzuonx bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo longc duqv horpc mv deix zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv aac, yie mbuo fongc horc nyei yietc zungv an Ziouv nyei nza'hmien, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang laanh laanh dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Yie mbuo laengz zingh oc, laengz zingh ih zanc yie mbuo fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. jiex, ninh mingh jiex daaih nyei cuotv naaic, dongh mbuo siang-nzauh yie nyei zuiz, Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, maiv gunv yie zoux dongh zuiz-mienh, ninh hnyouv yie yiem mienh cuotv daaih, Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, hnangv duqv taux hnangv duqv fun nqoi. Ziouv Yesu cien-cien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Okay, nzunc yie mbuo baaux wuov church theme song aqv. Naaiv eix leiz se gengh longx nyei. Hnamv Ziouv, hnamv mienh. Yiem Ging-Sou njaaux taux mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou njaaux taux mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh. Doqc Ging-Sou jienv daux gaux, zuqc jorm hnyouv buoqc zaangc duqv weic Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv longc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv longc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic diuh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh wuov nor. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz laanh hnamv laanh yiem mbuo hnyouv. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz laanh hnamv laanh yiem mbuo hnyouv. Hnangv Ging-Sou njaaux taux mbuo, Giduc mienh horpc zuqc zoux longx bun laanh. Ging-Sou gorngv jienv nyei waac oix zuqc zoux ei jienv mingh. Ging-Sou gorngv jienv nyei waac oix zuqc zoux ei jienv mingh. Maiv dungx dingc laanh hnamv laanh, hnamv nyei hnyouv zanc jienv yiem Yesu mienh. Yiem Ging-Sou njaaux taux mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou njaaux taux mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh. Doqc Ging-Sou jienv daux gaux, zuqc jorm hnyouv buoqc zaangc duqv weic Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv longc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv longc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic diuh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnamv hnamv ganh wuov nor. mingh laanh hnamv laanh. Hnamv nyei hnyouv zanc jienv yiem Yesu mienh. Hnamv nyei hnyouv zanc jienv yiem Yesu mienh. Hnamv nyei hnyouv zanc jienv yiem Yesu mienh. Zueiz dorh. Yie mbuo laengz zingh mbuo nyei fin-saeng oix mbenc Ziouv nyei kuv fienx daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, zanc tov zipv ninh faaux. Good morning. Good morning. Gorngv taux good morning baengh orn ndorm bun taux mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic, dorc fai gorx-youz, yietc zungv laanh laanh duqv bieqc taux Ziouv nyei biauv ceng mbuo Tin-Hungh. Welcome everyone here this morning, brothers, sisters in the Lord. Thank you for your presence here today. Laengz zingh yietc zungv laanh laanh oc. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Thank you for the worship teams. Laengz zingh, laengz zingh. Ziouv en, Ziouv za'gengh longx haic bun mbuo ih ndorm a'hneiv nyei zieqv taux mienh muoz-doic jangv deix, maaih deix mbuo nqa'haav daaih zaih wuov deix oc. Nziex maaih siang nyei mbuo zieqv mv duqv fai? Welcome the newcomers here today. Haaix dauh daauh nzunc wuov deix haiz fienx gorngv maaih oix sienx Tin-Hungh nyei naaic, duqv nziex haaix dorngx fai? Maaih fai haiz gorngv oix sienx Yesu naaic, coming this week? Maaih fai? Mv gaengh sienx? Mv haiz oc. Ok. Daaih nyei aqv. Mbuo gorngv sienx Tin-Hungh nyei nor, haaix zanc sienx? วันเสาร์, norm Saturday naaiv. Mv gaengh saah? ที่สาว. Dieh norm haaix? O, ที่สาว aqv. Ok, se gorngv sienx naaic, fiev meih nyei deic-zepv, phone number daaih bun yie mbuo an jienv wuov, yie mbuo zoux gong mienh mborqv an jienv ndaangc dangh benx wuov announcement wuov oc. Baac zuqc zoux lungh ndorm nziouv wuov hitv oc, nqa'haav hitv yie mv duqv kungx. Yie maaih wedding oix zuqc mingh. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Yaac a'hneiv zipv daaih jangx naaiv laai youz mbuo hmuangv doic mbuo benx siang, mv gaengh sienx Tin-Hungh fai? Mv gaengh oc. Oh, okay, we want to welcome you, your family again. Please stand up. We want to welcome you again. Naaiv se ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix. Se gorngv meih mbuo muangx gaax eix duqv nor, caux jienv mbuo yangh oc. Caux jienv yie mbuo sienx. Za'gengh sienx daaih benx yietc biauv mienh naaiv longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh en maaih hnyouv yaac meih haih tengx yie, haih tengx meih. Naaiv tengx duqv nyei jiu-baang naaiv tengx duqv camv nyei. Se gorngv mbuo juangc diuh jauv nor hungh hec nyei. Laengz zingh oc. Ziouv aac, lauh haic mv buatc meih mbuo niaa. Meih ih hnoi aengx jiez gorn daaih fai daaih visit hnangv? Don't know? You start coming or just come visit? Oh, start coming? Okay, please stand up. We'll welcome you again, okay? Okay. Please come be members again, okay? All right. Laengz zingh Tin-Hungh en mbuo za'gengh a'hneiv haic. Ih hnoi yie gorngv nyei Ging-Sou se gorngv taux mbuo yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc naaiv maaih ziex nyungc waaic nyei jauv cuotv oc. Maaih ziex diuc cuotv. Jiex daaih maiv lauh yietc deix, maaih dauh yietc dauh kuv mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ndortv, oix zuqc guangc maengc. Ninh gengh ziepc zuoqv haic hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Just past week, one of the Americans, he loves the Lord. He served the Lord. He did a lot for the young people, college people, but someone took his life. Hnangv nor ih hnoi yie gorngv Ging-Sou se gorngv Yesu njoux mienv muoqv nyei mienh. Jesus delivers demon-possessed man. Yesu njoux zuqc mienv muoqv nyei mienh. Yiem Ging-Sou Yesu maaih ziex norm dorngx ziex kang, Yesu zunc mienv cuotv yaac zorc ninh mbuo longx daaih benx kuv mienh. Ih hnoi Ging-Sou mbuo mangc taux naaiv laanh mienh, Yesu njoux ninh nyei maengc cuotv daaih. Ninh ndongc haaix kouv, ndongc haaix doh naanc, se hnangv mbuo loz-hnoi mbuo yangh loz-jauv ndongc haaix kouv, ndongc haaix doh naanc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh za'gengh a'hneiv haic. This guys, this gentleman in the Bibles talk about he have been torments, he have been demon possessed for many years. Somehow Jesus came to him and deliver him from demon possessed. Yie naaiv mbuo haaix dauh haiz jiex mienv muoqv nyei mienh fai? Maaih nyei oc. Ok, maaih nyei. Mbuo haaix dauh buatc jiex? Buatc jiex maaih oc. That's good. For those you heard about demon possessed and you saw them before, right? That's not normal person. They're violent person, okay? Ok, mbuo mangc gaax Ging-Sou nor njaaux taux mbuo oc. Ndaangc mbuo doqc Ging-Sou, nor mbuo daux gaux ndaangc oc. Would you please stand with God's word? Mbuo souv jiez sin daaih mbuo daux gaux liuz mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dorh ziec Ziouv bun yie mbuo ih ndorm maaih qangx yiem Ziouv nza'hmien duqv fu-sux Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv za'gengh longx haic. Tov Ziouv koi yie mbuo hnyouv, koi yie mbuo normh, muangx duqv haiz Ziouv nyei qiex, Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. You may be seated. Yie doqc yiem naaiv Lugaa Sou 8 zaang 26 taux 39 yiemc, maaih buo yiemc, buo buonv Ging-Sou gorngv taux, neqv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mv baac yie doqc wuov Lugaa wuov buonv oc, yiem gu'nguaaic wuov. This remote's not working. Ok. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo nzaeng nzangv mingh taux Ge^laa^saa Deic, Gaa^li^li Koiv-Dorn nyei doix-ngaanc. Yie doqc mienh waac hnangv. Ninh mbuo cuotv nzangv mingh faaux mbienx wuov zanc, maaih dauh wuov norm mungv nyei mienh daaih buangh zuqc Yesu. Naaiv dauh mienh maaih mienv yiem ninh nyei sin, lauh haic maiv zuqv lui-houx, yaac maiv yiem biauv, kungx yiem wuov zouv-gemh hnangv. Naaiv dauh mienh yietv buatc Yesu, ninh heuc qiex hlo nyei, ziouc mbaapv njiec Yesu nyei nza'hmien, nauc-nauc nyei gorngv, Yiem hlang jiex Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu aah! Meih daaih yie naaiv zoux haaix nyungc? Tov maiv dungx zeix yie. Ninh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Yesu hatc hieh guaiv mienv cuotv wuov laanh mienh nyei sin. Maiv gunv maaih limc ndoh jienv buoz-zaux, aengx maaih mienh zuov jienv, duqv ziex nzunc mienv ciouv daaih, bun ninh cuotv dangx limc, aengx zunc ninh mingh wuov deic-bung-huaang. Yesu naaic ninh, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh dau, Mbuox heuc Guanh, weic zuqc mienv camv nyei bieqc ninh nyei sin yiem. Wuov deix mienv tov Yesu maiv dungx zunc ninh mbuo ndortv ndo haic nyei kuotv. Maaih yietc guanh dungz yiem wuov jiex mbaiv lorz nyanc. Mienv ziouc tov Yesu bun ninh mbuo bieqc wuov guanh dungz. Yesu yaac nqoi nzuih ninh mbuo. Mienv ziouc cuotv wuov dauh mienh mingh bieqc wuov guanh dungz mi'aqv. Ziangh guanh dungz ziouc tiux njiec kamx ndortv koiv-dorn ziemx daic nzengc mi'aqv. Yungz dungz nyei mienh buatc naaiv deix sic cuotv, ninh mbuo ziouc biaux mingh zunh mbuox zingh gu'nyuoz caux zingh ga'nyiec nyei fiuv-laangz nyei mienh muangx. Mienh haiz liuz naaiv deix sic ziouc cuotv mingh mangc, mingh taux Yesu wuov. Ninh mbuo buatc wuov dauh mienh zueiz jienv Yesu nyei zauh-hlen, zuqv jienv lui-houx yaac nzang daaih aqv. Ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Buatc naaiv deix sic cuotv nyei mienh gorngv bun zuangx mienh hiuv duqv zuqc mienv bieqc wuov laanh mienh hnangv haaix nor duqv longx daaih. Yiem Gaa^laa^saa Deic nyei zuangx mienh tov Yesu leih nqoi ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex haic. Yesu ziouc bieqc nzangv mingh aqv. Dongh mienv cuotv liuz wuov dauh mienh tov Yesu bun ninh gan jienv mingh, mv baac Yesu heuc ninh nzuonx aqv. Gorngv mbuox ninh nzuonx ganh nyei biauv aqv. Nzuonx mingh ziux Tin-Hungh tengx meih nyei jauv gorngv nzengc mbuox mienh. Naaiv dauh mienh ziouc nzuonx mingh ziux Yesu tengx ninh nyei jauv gorngv nzengc bun yietc norm mungv nyei mienh muangx. Aamen. Mbuo mangc muonc deix oc, mbuo mangc da'yietv, gorngv taux mv laanh mienh zuqc mienv muoqv nyei mienh oc, zuqc mienv muoqv wuov laanh mienh. Naaiv laanh mienh maaih hieh guaiv mienv. Ninh yiem zoux gemh, yaac maiv maaih haaix laanh mienh gunv jienv njiec ninh. Demon possessed man, this man described as having an unclean spirit, living among tombs and uncontrollable by others. Mienv naaic, yie naaic gaax mbuo, mienv naaic haaix dauh buatc jiex niaa? Anyone seen demons, evil spirits? Maiv haaix dauh buatc jiex oc. Mienv naaic haaix dauh? Mienv naaic yie mbuox mbuo, mienv naaic se benx wuov guanh tin-cai, fin-mienh, yiem guaax tin-dorngh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh zunc ninh mbuo njiec naaiv baamh gen daaih benx mienv. Those evil spirits, demons, that the angels, the worst angel used to live in heaven, worship God. One day they turn against God. That's God kicked them or put them on this earth. That we call demons or evils. Dongh naaiv deix mienv naaiv, ninh mbuo maaih qaqv nyei, henv nyei, mbuo baamh mienh gunv maiv njiec. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo naaiv laanh mienh zuqc mienv muoqv ninh, ninh mv haih yiem ninh laangz, ninh oix jiex zoux gemh, yiem wuov mbong, yiem wuov janx-daic ndui nyei aqv. Mv hiuv wuov maaih zoux gemh wuov, mienh guei seix nor ninh mbuo dorh mingh biopv wuov, weic zuqc ninh mingh yiem naaic nyungc dorngx. Ninh nyei dorngx se dongh naaic, weic zuqc mienv nyei dorngx se dongh naaic aqv. Hnangv nor, for those demons, they not live around here. That man controlled by evil spirit, he have to separate from family, have to live by the cemeteries by himself over there. Yesu cuotv nzangv daaih. Ging-Sou gorngv mbuox Yesu cuotv nzangv daaih, naaiv laanh mienh maaih mienv yiem ninh nyei sin, heuc jienv Yesu, Yiem hlang jiex Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu aah! Jesus got out the boat. The demon-possessed man cried out to Jesus, "Jesus, the Son of the Most High God." Mienv naaic ninh hiuv duqv haaix laanh mienh nyei, ninh hiuv duqv mienh nyei mbuox nyei, Mienv hiuv duqv meih zoux waaic fai zoux longx hiuv nyei. Okay, demons, evil spirit know every one of you too. Okay, they know you good or bad. Even Jesus stepped out the boat, demons possessed man came to Jesus. Dongh laanh mienh, Yesu cuotv nzangv daaih, ninh maaih mienv yiem laanh mienh tiux jienv taux Yesu nyei ga'hlen. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor, he knelt down before Jesus and said, You, the Son of God, the Most High God. Ninh taux Yesu nyei ga'hlen gueic njiec gorngv, Meih zoux Tin-Hungh Dorn, yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh. Weic haaix diuc mienv hiuv duqv Yesu zoux Tin-Hungh? How did demons know Jesus is the Son of God? Weic zuqc mv deix mienv yiem gu'nguaaic Tin-Hungh wuov njiec daaih aqv. Mbuo hiuv nyei. Mienv yiem tin-dorngh njiec daaih. Hnangv nor ninh mbuo daaih hiuv duqv Yesu. Because the demons came down from heaven, Jesus there, and they know Jesus is God. Yesu gorngv, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Mienv dauh gorngv, Yie nyei mbuox heuc Guanh. Okay? Jesus asked demon-possessed man, What is your name? He answered Jesus, My name is Legion. Who know is Legion? Guanh naaic haaix nyungc? Mbuo ziangh guanh nyei naaiv gengh camv haic oc. Mbuo cuotv naaiv ziangh guanh nyei mbuo hiuv nyei. Mbuo heuc Guanh naaic camv nyei nyuoz. Hnangv nor, that's why back then, Romans, they used in military terms, they used legion. Legions mean many. Okay? Can be 4,000 to 6,000 soldiers. Weic zuqc Lomaa loz-hnoi ninh mbuo longc joux waac gorngv benx guanh naaiv. Guanh naaiv gengh camv nyei. Ninh mbuo mborqv jaax baeng, ninh mbuo heuc benx guanh naaiv se benx biei mingh lorz juqv cin nyei baeng. Za'gengh camv haic. Mbuo buatc nyei fai? Nduov camv mbuo buatc nyei fai? Guanh. See? Right there. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuox heuc nyungc? Yie mbuox heuc Guanh. See? He asked, What's your name? My name Legions. See how many you can count? Za'gengh camv haic. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv guanh naaic zoqc zoqc 1000 faaux maengx nyei aqv. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 60000. Se gorngv i biaa juqv cin dauh mienv yiem yietc laanh mienh nor, mbuo hnamv daaih haaix nor? Butv ndin aqv mv zeiz? If 4,000, 5,000, 6,000 demon live in the person, you went crazy, that person, okay? Hnangv nor dauh mienh daaih mv haih caux mienh yiem, zuqc youh jiex zoqc gemh ni. Ging-Sou gorngv zorqv limc ndoh jienv ninh cutv dangx nzengc. Za'gengh henv haic. Jangx mbuo buatc mienv naaic henv nyei fai? Dongh mbuo buatc jiex mienv gunv deix. Have you guys seen it? I have seen it too. I've seen two, three people already demon possessed. Very strong. You come close, he can push you away so quick. I don't want to name any names, but I have seen before, okay? I also cast out demons too. I did that before. Mienv tov Yesu maiv dungx zunc ninh mbuo ndortv ndo haic nyei kuotv. These men begged Jesus repeatedly not to order them to go into abyss. Mbuo buatc nyei fai norm kuotv abyss naaic? Mbuo gorngv ndo haic nyei kuotv. Maaih joux waac mbuo gorngv deic nyuoqc naaic wuov. Haaix dauh buatc jiex deic nyuoqc? Haaix dauh mingh jiex deic nyuoqc nzuonx daaih buatc jiex fai? Any been to abyss and came out? Can you tell me? Mv haaix dauh mingh jiex oc. Haaix dauh mingh liuz nor mv duqv cuotv aqv, yie mbuox mbuo. Okay? If you fall in that pit, you never get out. Hnangv nor, mienv gamh nziex haic, mienv gamh nziex haic Yesu zunc ninh mbuo mingh ndortv naaiv norm kuotv. Mienv zungv gamh nziex haic nyei, mienv zungv mv oix mingh yiem, zeiz haah? Mienv zungv mv oix mingh yiem norm kuotv. Ninh tov Yesu mv dungx bun ninh mbuo mingh ndortv naaiv norm kuotv. Hnangv nor mbuo daaih mv maaih haaix dauh mingh seix. Hnangv nor mv maaih haaix dauh mingh, mbuo zuqc sienx Yesu zoux mbuo Ziouv, zeiz saah? See, that's why we want to come to Christ, to save you from that pit. I don't want to go there. You don't want to go there. That's why you're here, to worship God. Amen? Mienv tov Yesu bun ninh mbuo bieqc wuov guanh dungz. Yesu yaac nqoi nzuih ninh mbuo. Demons begged Jesus to let them go into the pigs, and he gave them permission. Yesu nqoi nzuih naaiv guanh mienv mingh bieqc wuov guanh dungz. Meih haiz nyei fai? Weic haaix diuc mienv yiem mienh sin, yiem saeng-kuv nyei sin, yaac mv yiem ndiangx? Why demons want to live on person or animals? Why didn't they live on tree? Mbuo hiuv nyei fai? Yiem ndiangx nor ndiangx daic aqv. Okay. That's right. Mienv oix yiem ndiangx, mienv oix yiem mienh nyei sin, oix yiem dungz nyei sin, yiem saeng-kuv nyei sin. Now we know evil spirit that bad, okay? Ninh mbuo yiem ndiangx oc. Ndiangx naaic mv maaih nziaamv, haih tauv qiex. That's why they want to live in humans or animals. Ziangh guanh dungz ziouc tiux njiec kamx ndortv koiv dorn ziemx daic nzengc. The entire herds of pigs ran down a steep bank into the sea and were drowned. Mbuo haiz nyei fai? Dungz zuqc yiem duqv, mienv bieqc dungz nyei sin naaic, dungz ngaih maiv duqv, butv ndin tiux ndortv ndiev kamx daic nzengc mi'aqv. Mbuo haiz nyei fai? Even pig cannot handle it. Evil so powerful. If live in animals or person, they go insane. I tell you, they went crazy. Maaih ziex dauh, maaih ziex dauh ninh wuov ih zanc nyei ziangh hoc mbuo ndiev mental institution mbuo buatc nyei fai? Mbuo ndiev mienh la'gorpv butv ndin biauv nor wuov. Mbuo buatc jiex butv ndin dorngx oc. Yie mingh jiex lorqc nyungc dorngx. Yie mbuox mbuo, yie mingh mangc mienh ganh nyungc nyei oc. Mbuo zuqc daamv hlo deix nyei. Daamv faix nor mbuo mingh liuz nzuonx daaih mbuo bueix njormh aqv. Ziex dauh m'zing njungx njiatc kungx kengx ngongx ngorngx wuov. Mangc daaih mv fih hnangv deix. Ganh nyungc gorngv oc. Mv baac ninh mbuo gorngv, doctor gorngv naaic ninh mbuo butv ndin naaic, fai nqorngv-famv waaic naaic. Zien-zien naaic, maaih mienv nyei wuov. Ging-Sou gorngv naaic maaih mienv nyei wuov. Ninh mbuo cingx daaih mv nzang, zoux hnyouv ganh nyungc. Hnangv dauh yiem Ging-Sou naaiv mv nzang daaih youz jiex zouv-gemh longc la'bieiv qaqv gaatv nyei sin. Yiem Maako Ging-Sou gorngv ninh longc la'bieiv qaqv gaatv nyei sin. Mbuo haiz nyei fai? Mbuo mangc gaax, maaih haaix dauh bun mienv yiem mienh nyei sin? Mv maaih haaix dauh bun. Dungz yaac mv oix yiem, mv oix bun mienv yiem. Mienv yiem jienv ninh mbuo lueic mv faanh ziangh aqv, ninh mbuo laengz daic hnangv. Mbuo buatc fai? Even animals, pig, they don't, evil control them. They don't want to live. They want to die. See? Yie mv oix gorngv camv lorqc, mbuo nyanc dungz nyei. Gorngv mbuox naaiv duqv. Okay, next one. Yesu zorc longx hieh guaiv mienv muoqv wuov laanh mienh. Jesus heals demon-possessed man to normal state again, fai normal again. Yesu zorc ninh longx daaih, ninh zueiz jienv Yesu nyei ga'hlen. ninh longx mi'aqv, ninh nzang mi'aqv. Yesu naaiv maaih domh qaqv, Yesu maaih domh hatc maaz, haih zorc, haih zunc duqv mienv cuotv, haih zorc duqv baengc longx. Mbuo sienx nyei fai? Amen. Amen. Our Lord is powerful God. Okay. Yesu mbuox ninh, Oix zuqc nzuonx biauv gorngv mbuox meih nyei hmuangv doic, ziux Ziouv hnangv haaix nor tengx meih. Jesus said, Go home to your own people or your own family and tell them how much the Lord has done for you. Mbuo hiuv duqv nyei. Mv laanh mienh ninh oix gan jienv Yesu mingh. Ging-Sou gorngv ninh tov gan Yesu mingh, mv baac Ziouv Yesu gorngv, Yie heuc meih nzuonx. Nzuonx meih nyei hmuangv doic, nzuonx meih nyei biauv, nzuonx meih laangz mingh mbuox mienh, Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh meih, Tin-Hungh ndongc haaix tengx meih. Mbuo hnamv mangc gaax. Naaiv laanh mienh oc, ninh zoux nyei gong hnangv nor zoux. Ninh nzuonx mingh, Yesu paaiv ninh. Yesu mv bun gan ninh, mv baac Yesu paaiv ninh nzuonx ninh laangz mingh hnangv nor, ninh hnangv nor zoux, zunh mbuox mienh. Naaiv laanh mienh muangx waac yaac cuotv mingh zunh gormx nzengc Tubuli Saengv, taan ninh nyei maengc hnangv haaix duqv goiv yienc daaih. The proclamation, the man obeyed and went throughout the Decapolis, sharing his personal story of transformation. Mbuo haiz nyei fai? Naaiv se longx nyei, naaiv laanh mienh, Yesu baac baac mingh. Mbuo jangx duqv nyei fai? Jiex daaih wuov norm hlaax wuov, yie gorngv taux Yesu bieqc nzangv mingh taux ndaamv-jauv, borngz domh mbuo domh nziaaux, dingh ninh mbuo weic zuqc Yesu oix jiex wuov ngaanc bung ziqc koiv-dorn. Mv zuqc Yesu mingh taux mi'aqv, mv zuqc mbuo borqv jienv taux. Taux daaih ninh, Yesu baac baac mingh njoux naaiv laanh mienh. Yesu ninh nyei gong mingh tengx naaiv laanh mienh. Ninh cuotv mingh taux wuov ganh norm, naaiv se mv zeiz Yiutai Mienh oc. Mbuo gorngv Decapolis, naaiv se benx Gentile wuov fingx mienh. Ninh mbuo mv zeiz Jewish, okay? Ninh mbuo benx ganh fingx mienh, mv baac Yesu mingh tengx. Yesu mingh njoux mv laanh mienh. Yesu nyei mouz deic ninh mingh njoux naaiv laanh mienh, biaux ndutv kouv naanc, biaux ndutv mienv muoqv, biaux ndutv daic nyei jauv. Ninh njoux wuov laanh mienh nyei maengc biaux cuotv daaih. Okay? That's what Jesus' mission went to other side lake to deliver this demon-possessed man back to normal again, so he can fit in society, he can have life again. Mbuo jangx mangc gaax mbuo back then, okay, back then, mbuo laanh laanh mienh yiem mienv buoz-ndiev, mbuo maiv duqv sienx Yesu, mv baac maaih missionary go mingh taux mbuo laangz dorh mbuo hiuv duqv Yesu, mbuo duqv sienx daaih. Ih hnoi mbuo biaux ndutv mienv, biaux ndutv kouv naanc, biaux zuqc mienv maiv zuqc morh mbuo, maiv zuqc hoic mbuo. Amen nyei fai? See, back then, missionary went to Laos, Thailand, Asia, what they want to go to preach the good news and deliver bondage from demon possessed. Now you all free. You have freedom now in Christ. Mbuo za'gengh a'hneiv haic laanh mienh, ninh duqv njoux daaih ninh hnangv nor, ninh mingh zunh buangv nzengc ziex norm laangz bun mienh. Decapolis naaic, ninh mbuo gorngv maaih 10 norm mungv naaic zaah mangc, 10 cities in that area. So he went and proclaimed the message about how Jesus had done for him, how Jesus changed his life. Mbuo laanh laanh mienh jangx jienv ih hnoi Yesu duqv njoux mbuo cuotv daaih, yiem mienv buoz-ndiev cuotv daaih, mbuo duqv bungx nqoi, mbuo a'hneiv haic, mbuo zuqc cuotv mingh taan Tin-Hungh nyei kuv fienx, oix zuqc mbuox mienh sienx taux Yesu. See, share your story. Mbuo oix share nyei fai? Mbuo oix taan nyei fai? Se gorngv Yesu tengx liuz mbuo, njoux liuz mbuo, mbuo zuqc mbuox mbuo gorx-youz, mbuox mbuo muoz-doic, cien-ceqv daaih sienx Tin-Hungh, hiuv duqv Yesu zoux mbuo Ziouv. Yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv mbuo nyei maengc. Maiv maaih haaix laanh mienh kungx Yesu nduqc dauh Ziouv hnangv. Yiem guaax tin-dorngh njiec baamh gen cuotv seix aengx mingh taux ziepc nzaangc jaax daic, hnangv last week yie gorngv nor, mingh taux ziepc nzaangc jaax daic, ninh gorngv nyei gong ziangx aqv. Njoux en nyei jauv dunh yunh aqv, bun mbuo haih duqv daaih sienx ninh. Aamen. Aamen. Laengz zingh haic mbuo Ziouv oc. Mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo zuqc cuotv mingh mbuox mienh mbuox muoz oc. Yesu haih zorc baengc. Yesu haih zunc mienv cuotv. Yesu aengx bun mbuo haih longx daaih, benx mienh longx mienh. Naaiv se Ziouv Yesu nyei mouz deic. Ninh bun mbuo longx daaih mv baac ninh oix njoux mbuo nyei lingh wuonh gaax, njoux mbuo nyei soul, save your soul. Ziouv Yesu daaih baamh gen oix save mbuo nyei soul. Yesu njoux mv dauh buoz-ndin mienh longx daaih, ninh lingh wuonh duqv njoux. Mbuo za'gengh a'hneiv haic. Amen, amen. Yie pray weic mbuo oc. Haaix dauh haiz mbuo mv kuh yiem, haiz qiemx zuqc daux gaux,